Lero tiyamba ndi Adalitso Kabambe amene aponya ndithu mawu dzulo akuti iwowo ndi boma ka 2030 palibenso zonena kuti nokaya chanizani wina afune asafune boma ndilawo 2030 kuti anatenga kale chinthuchi ngakhale sitinafikeko kuti ayi muyankhulanso bwanji kodi tatangosintha kumene tulamuliro mtundu nakalipo bwanji kodi iyayi tipanga zono tinotoneleka video akali modzi kenako tikateo tivitilize nkhani kufotokozera kuti kodino video imeneyo yajambulidwa kuti nonanga zomwe kukambazo tingakambepo zotani za zimenezo. Chotero ine ndinokondwa kwambiri kuti nafika pomwe pano taonana, ndinokondwa kuna nomwe ndi moyo tikhala tikuthandizana metinga tikuthandizana kuti tonsefe chipsinjo ichi chitidutse bwinobwino monga ena za ku 2030 zimenezo ife tikazafika ku 2030 ife yaite mzonena boma 2030 wina afune wina azafune mzonena boma 2030 tikatenga umeneko tikusalipoza dziko lizathekera bwino zimenezo zotsika kalikale zimenezo koma kwa lero tikukamba za nzathu amene aonekera chipsinjo amene afikira kuti tiwathandize kuti miyoyo yawo ikhale yabwino. Ine ndisati kulankhula kwakoma ndikuthokozeni kwambiri makolo mafumu chifukwa cha chisangalalo chipereka kwa abale athu, ndikuthokozeni akomiti chifukwa cha ntchito yayikulu imene mukuyigwira. Chabwino mmene tamvera pamenepo komanso ndekuti kuonera limodzi akuti tu ndi zone otino iweyo ndineyo tifune tisafune akabambe ndi zoti iwo azakhala president mu 2030 palibenso zokambirana iya iwo ndi president yo mwachidule tidzinena chonchi iwo anawina kale chisankho cha 2030 kaya chili mwezi uti mu 2030 mo sitikudziwa kati kafikako kasitikafikako sitikudziwa koma nkhani ndionena kuti iwo anawina kale president mu 2030 kumata kodi mwagwiritsa ntchito time machine kuti nomwauluka nosopano mu nthawi ndekuti kuuluka mu nthawi basi uchoka mu 2026 ukafika no 2030 mwafikako kale ayi mwina inuyo mulini mphatso imene ife sitingathe kudziwa komabe funso kumanena kuti kodi izi amayankhula kuti dzulotu Adalitso Kabambe ananyamulana ndi timu yawo yomwe amayenda nayo wautali tikupita kunkhota kuja komweno anakhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi komwe kunapangitsa zonena kuti anthu ena aluza miyoyo ena aluza katundu awo ndipotu ambiriwo ndi zonala amakhala m'makampo osiyanasiyana m'masukulu komanso makampo ena omwe anachilokozera kuti iwowa azikhalapo mwina ngati m'matchalichi basi kubadikira kuti mwina mwake zina ndi zina zilongosoledwe kuthandizidwa ndi boma ndi anthu ena kufuna kwabwino. Nawe iwo anakafika kumeneko ndikukathandizako apekako 2 million kukampu imodzi kumeneko kunali ndekutino kuwapatsaso zakudya ndi kwathandiza mathandizo osiyanasiyana basi kuwalimbikitsa. Poyankhulatu anayankhula zambiri kutsimikiza kunena kuti iwo akhala akuthandiza anthu amenewa sawasiya kuti no angokhala chimodzimodzi akhala akuyenda nawo ndithu mavuto omwe akukumana nawo. Chabwino kenako zina zomwe anayankhula ndi zomwe takupatsanizo kunena kuti mu 2030 iwo ndi president wa dziko lino ndipo mavuto amene alipo pano pawa iwo adzawakonza mu 2030 akuti no chuma cha dziko lino ndi zina zoterozo ngati zidzakonzeke zikudikiratu munthu mmodzi amene adzazikonze ndipo no chaka chake ndi cha 2030 okonzayo nakhala iwo Adalitso Kabambe kumakambabe kwenota kuti 2030 yo inuyo mwavoteredwa kale chifukwa tuti katibwerere mbuyo tumukayankhulaso tomwe athamo chonchi mwayiwala kale kodi sikalikale tu mwina ndi 6 months ago miyezi 6 yapitayo munkati mukabwera basi pa Times Talk ndi Blind Banda pamene paja iyayi mainterview akuti mulimba kaya chani mapita pamenepo basi ukayankhula iyayi misonkhano ndi misonkhano kumene ineyo ndawina kale inu bwanji iyayi ndukawinatu ndine pa 16 September 2025 chisankho ndukawina ndine hayi ndawina kale so pano kodi munawinanso ndinu mese kodi munaluza
simunabwereso kuzayankhula zoti aya Malawi eveni pachizinasokonekera ndikati ndizawine ndine bwanji mwanangokhala chete. Voti tusi zoti ndikamwa yanu yayi. Voti imachoka kuchoka kwa Malawi toko simachoka pakamwa panu. Amalawi ndi amene amasankha ndikuona kuti no munthu amene tikumfuna ife nduyo. Ndekuti mu 2025 mweja chisankho mwene mwanano mmene chinayendera Amalawi anapezekora anasankha kuti ife amene tikumfuna ndi Peter Mutharika. Panali zambiri zoletsa chani yayi nkhalamba chani amenewo zambiri mbiri wachitika ndicha anapezeka zono anthu anamvoteratu. Tubwera papa ndekuti mukamba za 2030 sitinafikeko situzo zoti kumene kwakomoza kumana ndi makandidate otana amene muzapikisani nawo koma ndekuti nokuzakhalanso nkoke aziuja for fans ya ku MCP ikunoti ife tikufuna timenyeka return it tika come back tikati kubweriranso mu 2030 ndi tizabwera mokwiya kwambiri azawinanso chakwera chani kapena mwina maye kuzabwera makandidate ena kumeneko nanga ku DPP adzadzutsa fatire apita Mutharika apa iyi ndi jeni yawo time yawo yomaliza obviously abweresanso ndeti makandidate awo kumeneko sizo zoti candidate amene azayimira chipani chondani kodi nomukuonera kuti no pa makandidate so addition to that osayiwalanso ndekuti nokuli Dennis Mahata uja wa NRC amatere amene ujaiso ndonoti mu 2030 azakhala wakwanitsa zaka ndithu zokufunikirazo kuti no apikisane nawo pa mpando wa president ndekuti muzakhalanso mukulimbana ndiye ujasoto ndi brain rupayekhatu moyona ndekuti uzakhala kuli fans ambiri mpikisano wake uzakhalanso mwina oposa umwe unali pawo unali ngati anthu amapikisana ndekuti nali anthu ochulukako mphamvu anali achakwera ndekuti ndi apita Mutharika komano ndekuti mu 2030 kuzakhala ndekuti no neutral ground imene anthu opikisana azakhala ndoti ambiriwo azakhala mphamvu zili pa level imodzi fatika makamba zapita Mutharika ndi chakwera ndi anthu onoti mphamvu zinalibe zokwera kuposa ndekuti no akabambe kuposa mwina atupere muluzi kuposa ndekuti no kaya atikati kuposa mwina ndi amayi Joyce Banda okhanda amene mwina komanso iwo analibe support yeniyeni koma mphamvu za anthu awiri amene wazinali zokwera fwa chani chakwera anali president amene anali nthawi imeneyo mu 2025 anali akumaliza president wake anali ndi mphamvu zochokera ndekuti kuboma ngati president kukhala president koma khaso ndi mphamvu zapadera kukhala ndekuti kumakwanisa mwina kutenga ndalama zakuboma kugwiritsa ntchito pa kampeni zina zoterozo mwayiona koma ndekuti no side naye Mutharika anali nawonso anali former president kuti inenso ndekuti ndili ndi legacy yanga ngoti ndinasiyako ndinka history mbiri yanga ono ndalamulirako ndi zili pali zomwe ndinakwanitsako mulamuliro wanga ndi amapikisa anali ndi mphamvu zoposana ndi anthu ena ndi apa kuzakhala nkoke koma wanoti no anthu ochuluka azakhala ali pa equal level kufanana mwina chimene chizangopanga ndi zoti no masapota achipani akuchuluka ndi ambali iti zina ndi zina zoterozo komano 2030 kuzakhala kovuta kwambiri kusiyana ndi mmene zili pano ndi are you sure kuonena kuti noyo munatenga kale chinthuchi mu 2030 mukamayankhula chonchi kodi no mphamvu zimenezo muzitenga kuti osamathatu mawu zimenezi ndi zomwe zinakupangani kosti kuziva mphamvu kwambiri munapezeka zono tino alliance kuchaso munapite nawo pano mwaonatu anthu ana akufunanso azigwira ntchito ndi kuboma komweko tadekhanika eni pano pa munene okhala pasi tinalephera kuti loyembo mafachani nangati ngakoze ziti ndi ziti kuti mwina make ulendo omwe ukubwerawo tizathe mwina akuchita bwino nawo apa munene akumayang'ana kuti no chipani chakodi chili ndi masapota ochuluka chili ndi ma structure background mbali zonse zinthu ngati zimenezo zomwe zimathanso kumata kumakuthandiza mwina kumayang'ana zinthu ngati zimenezo kusiyana ndi kukhala pasi kumakamba zoti yayi ife tinawina kale ife ino 42 imachoka kwa ife tizakhala ndokavota awoto simungatipangire zochita ife ndi amene tidzapanga chisankho tikuvotereni kapena ayi mukamayankhula zonse muyankhula ngati kunoti no mavote onoti munatenga kale zidzankayankhula zakwera ndawina ndine vune wafuna safune ndiwina ndine zili kuti no chakwera Jan 2030 wo ali kuti no atikadzanjaka mudzito panga wo mukafufuza amene amayankhula zezo ali kumaula atoko akuti